وزي شون اللي كود اللي هات شون هيخ خزدوك با فني شنية هيا لات شون خزير با شون מאחורי הגדר ואיפה החזיר בא? הנה החזיר בא שם גם וואי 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 החזיר בא עם שון רב שון בוא הנה שון בוא הנה בוא הנה שון בוא הנה שון בוא הנה בוא הנה בוא הנה